عليكم ورحمة الله وبركاته. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد. والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Janabal muhtaramin, para alim, para ulama, ajunan sè molja Kyai Sa'dan, ajunan sè molja Kyai Haji Fadal, ajunan sè molja Kyai Haji Wildan, ajunan sè molja Kyai Haji Amin, ajunan sè molja Ustadz Zumrawi, aparatur pemerintah, Kepala Dusun Longos, tuan rumah sekeluarga sè andi' hajat, Nanda Ustadz Khafiful Anwar, sareng Ustadzah Izanatul Fitanah. Sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, è dhâlem kasempatan ka'dinto, dhân kaulâ sadhâjâ bisa hadir dâ' ka'dinto dalam rangka aparèng du'a restu dâ' ka ana' sè ghi' bhuru lahir, sè ghi' ta' dâpa' sabulân, ada 15 arè tadi, ya. Samoghâ'â ana' ka'dinto sè asmaèpon Najla Sila Salsabila. Najlah panèka ma'nana bisa na' katoronan, bisa orèng sè napa nyamana morka' matana. Silah nèka panyambhung, Salsabila panèka nyamana sèttong taman neng è sowarghâ. Dhâddhi maksoddhâ bisa dhâddhi ana' toron sè bisa dhâddhi panyambhung dâ' ka sowarghâ. Para rabu, karna ana' toron ka'dinto, bânnya' ana' toron panèka dhâddhi panyambhung rèng seppona dâ' ka sowarghâ. Moghâ-moghâ ka'dinto sè èsalamettè bân ana' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ ana' panyambhung bhâdhân kaulâ dâ' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'al Qur'an wa amila bima fihi, ulbisa walidahu tajan min nur." Sapa-sapa orèng maca Al-Qur'an, ngamallaghi èssèna, onèng ka èssèna Al-Qur'an, jhâ' èssèna apa, pas èamallaghi, maka bânnè ghun na'-kana' sè ontong, tapè rèng seppo dhuwâ'ân ghu'-lagghu' èberri' mahkota dhâri cahaya neng è arè kèyamat, è bâktona orèng èjemmor, pas ka'dinto salèpa toju' neng è korsè singgasana, ghi' naong. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum," dhâbuna Allah. Orèng iman, pas ètoro'è bi' na' potona kalabân kaimanan jhughân, maka ghu'-lagghu' nèka bhâkal èpahubungaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è sowarghâ. Ka'dinto ghunana ngaghungè ana' soleh, ngaghungè bângaseppo soleh. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an adhâbu, "Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim." Bâdâ sowarghâ Aden. Bhâkal maso' ka kabbhi orèng sè ghus-bhâghus bân bângaseppo-bângaseppona sè bhâghus, binè-binèna sè bhâghus, na' potona sè bhâghus. Èpakompol polè neng è sowarghâ, manabi padâ maso' sowarghâ. Maka sè èkoca'è jhudhu dhunnya akhèrat kowa manabi padâ maso' sowarghâ. Mon ta' padâ maso' sowarghâ, èngghi jhudhu è dhunnya. Neng è akhèrat, mon pas sala sèttongnga bâdâ è naraka, napa polè kedua-duanya, ka'dinto ta' bisa kompol polè. Maka maksodda jhudhu dhunnya akhèrat, panèka kedua-duanya maso' sowarghâ. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bânnya' pamator, karna para ajunan dâ' ka'dinto nyempataghi ka'dinto sè jelas nèngghâl acara dâ' è po'-compo'na bi'-dhibi' sèbâ, èngghi napa èngghi? Kabhuru palèmanna napa enten? Onèng ghulâ. Padâ teka ghulâ ghi kabhuru ghi, padâ kabhuru narè kan tinggal. Jâ-kajâ, moghâ-moghâ panèka ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna aghâma panèka para rabu, neng è aghâma Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto kadhâng aparèng bhârâng sè can manossa katon bahaya, ternyata manfaat. Mon tadâ' aghâma, orèng ta' onèng. Kadhâng katon manfaat, ternyata bahaya. È bâktona Nabiyullah Musa, panèka andi' tongket. Tongket nèka mon ètanya'aghi, "Ma fi yaminika ya Musa?" Apa sè ètegghu' tanang kanan, jâ Musa? Qala, "Hiya asaya." Ka'dinto tongket abdhina, "Atawakka'u biha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra." Kabâlâ kaghuna'anna tongket bi' Nabi Musa. Tapè pas akhèrra, sareng Allah tongket èpakontallaghi. Dhing èkontallaghi, ternyata pas dhâddhi olar. Dhing dhâddhi olar, Nabi Musa aburu jhughân, pas. Bo, arèya dhâbuna Nabi Musa, sè èangghep engko' cè' manfaatta, ternyata ya' matako' ka sèngko'. Marèna ka'dinto dhing la dhâddhi olar, bi' Allah èpakon kala' polè, kala' polè. Ghâ' èpakon Allah, kala' polè. Dhing èkala' polè, ternyata èghâppa'aghi dâ' ka tasè', pas nèka bisa membelah lautan. Dhâddhi olar sè katon tampa' olar, panèka ternyata manfaat, sè katon tongket sè manfaat, ternyata kenyataanna panèka mabahaya. Sè onèng panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèng manossa kadhâng terro ro'-noro'a, terro noro'a ngator Allah kèya kadhâng. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, bâdâ sèttong nabbhi panèka èpakon ngamallaghi aghâma sareng Allah. Èpakon adhâ'âr sèttong bhârâng, bhârâng ghânèka dhing èabâ sènga' ghunong. Mèkkèr, jhâ' rèng ngangghuy pèkkèran, ghi. Adhu, dâ' remma rèya. Mon pas sènga' ghunong pakon dhâ'âr. Dâ' remma Allah ta' sala apa enjâ' rèya dâ' nèka. Dhing la jân semma', jân semma', ternyata sènga' ghunong panèka kènè' temmo. Jân kènè', jân kènè', jân kènè'. Terros dhing la dâpa', ternyata ghun ènga' dhi-ondi, jâ. Dhing la dhâ'âr, cè' nyamanna rè kan. Korang pas. Padahal ghellâ' panèka mon ghi' ngataowè ènga' ghunong, sengka. Kan padâ bhâi ènta' anu ghâruwa, polana ta' onèng ka manissa ghi'. Bâdâ tarètanna pangantan ghâruwa sè viral ghâruwa. Lakè' bi' binè', sè binè' ta' endâ' ka sè lakè'. Ta' endâ', ta' endâ' polong tèdung. Polong tèdung, coma panèka ta' endâ'. Marèna ghânèka sampè' ngabâlâ ka tarètanna halân bulân ta' endâ'. Bâ'na dâ' remma ka lakèna, Lè'? Ta' endâ' ongghu, enjâ' ko' ta' bisa, Ka', mon ka karowa, Ka'. Engko' terro ètellak, arowa, Lè'. Bâ'na ta' amènta tellak dâ' remma, arowa ta' kèra nellak, jâ'. Ta' kèra molè, karna rowa bânnya' abin polowan juta rowa. Mon terro anu bâdâ, Lè', mon terro bisa. Dinapa, Ka'? Ka polong tèdung ghellun. Samalem bhâi. Marèna jârèya molè ka polong tèdung, dinah sèngko' lagghu' sè nyoro pas. Kèng mon èsoro satèya, bi' bâ'na ta' èparassaè sakalè, ta' kèra endâ' molè tèka dâ' remma èko. Marèna ghânèka di-budina, è ka polong tèdung ongghu bi' anu, kè dâri terro ètellak, dâri ta' endâ' nèka bânnè kèng dâri endâ', dâri ta' endâ'. Dhing ka polong tèdung, samalem ghânèka kalagghu'na ma' temmo adus kakabbhi. Nèka bânnè ghunong, ghânèka bânnè aèng. Tapè katona sè sapanèka, ghânèka kadhâng ta' saponapa bahaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghân kalagghu'ânna tanya-tanya'aghi, marè ka polong tèdung lakèna, Lè'. Èngghi, Ka'. Bâ, mon dâ' iyâ, dinah bi' sèngko' èsoro atellak, bâ'na pas èpamolèya. Tinggal, Ka', jân. Toro' jhâ' papalèman, palèng pon pastèn ghulâ bân kassa' è, Ka', jân. Pon onèng dâ' ka nyamana. Orèng ngalakonè aghâmana Allah panèka sapanèka. Kadhâng abhâjâng, apasa, napa abhâin, nèka katon rongakan ghunong. Tapè dhing la èlakonè, èlakonè, mala panèka nè'mat. Karèna ghun, karèna, karèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Aghâma kadhâng marènta apasa. Can pèkkèr mon apasa panèka adhâddhiyâghi orèng emma. Ternyata bânnya' orèng emma bârâs polana apasa. Mon asadhâka, katon can pèkkèr jhâ' sakèng tadâ' aghâma, nèka jhân tadâ', jhân mèskèn orèng. Ternyata justru orèng sè bânnya' asadhâka panèka sè rejekkèna tamba lancar, tamba bânnya'. Adâ' carètana orèng panèka mèskèn polana sadhâka, tapè sè bânnya' rosak polana ta' èsadhâkaè. Yamhullahur riba wa yurbis shadaqat. Dâ' nèka kèya, akaton masalah ojhân, masalah panas, can pèkkèr, dhu, jhâ' sakèng malèn ghellâ', jhâ' pojhân sakalè, yâ, bi' Pangèran, dâ' remma bi' Pangèran mè' ojhân, yâ. Tapè kadhâng, saongghuna ojhân panèka, sè ghi' buru panèka, justru lebbi bhâghus ka bhâdhân kaulâ manabi èpangghi, ampon. Ta' ta' panas lagi. Budhâ' remma. Akaton panyala'aghi orèng. Tokang sarang ngarè sè ta' ghenna. Dhâddhi orèng neng akhèr zaman nèka bhâkal nyala'aghi orèng. Bâdâ rèng sakè', arè ma' sakè'. Oh, berarti arèya sè sala, orèng laèn sala. Bâdâ rèng sakè', bâdâ sè sala, bâdâ ojhân, bâdâ sè sala, bâdâ napa bhâi, akaton bâdâ sè kodhu èsala'aghi, rè kan. Walaupun murni dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka keturunanna nèka mangkèn binè'. Sè lakè' sè dhâggi' kana', sè noronnaghi Sayyidah Fatimah. Kan orèng jhâ' sakèng Kanjeng Nabi mon jhât pèlèyanna Allah, pas ngaghungè pottra lakè', noronnaghi lakè', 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 nèka rè kan pasana kakabbhi. Jhâ' sakèng nga' jârèya. Èsala'aghi, yâ, Pangèran. Mètorot pèkkèr engko', jâ. Tapè justru Kanjeng Nabi nèka sareng Allah sè èparèng keturunan dâri Sayyidah Fatimah kadhibi', ghun. Dâri sè laèn ta' ngaghungè keturunan. Sampè' mangkèn panèka. Dhâddhi, abana Sayyidah Maryam panèka jhughân manabi polana ana' panèka binè', ma' pas Maryam, rè kan. "Wa laisa dzakaru kal unsa, inni wada'tuha unsa." Abdhina, ya Allah, neng sorat napa ghânèka? Neng sorat Ali Imran, ghi. Abdhina panèka ngalahèrraghi binè'. "Wa laisa dzakaru kal unsa." Kè'-lakè' nèka ta' padâ bânnè binè'. Tapè dhâbuna Allah, "Jârèya sè bhâkal lebbi bhâghus ka bâ'na sè binè'." Maka artèna ponapa? Kasimpolna, ponapa sè dâri Allah panèka pon terbaik dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Setuju, ènggi? Bâdâ orèng èberri' ana' sakonè', kèng polana sè terbaik mongghu Allah sakonè'. Bânnè sala Allah, "Wuh, ya Allah, engko' èberri' sakonè'." Wah, èberri' bânnya', bhunten. Èberri' ana' bânnya', ènggi nèka sè terbaik dâri Allah. Èberri' ojhân, ghânèka terbaik dâri Allah. Èberri' panas, terbaik dâri Allah. Mon kèng aserrowa orèng panèka, lako aserrowa malolo. Karna sèpadhâ manossa nèka napa? Aserro. Mon ojhân, "Dhu, ojhân malolo, bilâ sè panas èko." Ko' nemmen bhâko. Bahkan bânnya' orèng mortad polana ojhân nèka. Anapa? Kaloppaèn sè mabâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ èkèrèmèn video bi' na'-kana' orèng nemmen bhâko polana ojhân, rosak. Pas èdhâbu' kabbhi. Sèngko' ghun masogi channel, yâ. Mondhuk èdhâbu' kabbhi. Padahal sè namen bânnya' biayana. Sè rogi, sè èngghi rogi dhibi'. Anapa polana? Kaparcajâ'ânna ka Allah panèka korang. Padahal la haula wala quwwata illa, tadâ' daya, tadâ' kakowadhân kajhâbhâ Allah. Enjâ' mon anu ro, mon mana anu ro, andi' kakowadhân ro, bisa mambu ojhân, bisa matoron ojhân. Mangka ghu'-lagghu' panèka, orèng panèka imanna samponna lontor, dâteng Dajjal. Dajjal panèka, ro ojhân bi' Dajjal, bâ ta' parcajâ orèng. Ojhân, ojhân. Ambu, ambu ghâllu, ambu ghâllu. Kèjhâ' ojhân polè ojhân. Orèng la parka kabbhi, pelka' kabbhi. Mon noro' engko', kor jhâ' nyembhâ Allah, noro' engko', yâ, sowarghâ. Sowarghâ rè kan. Èberri'in kakanan, èberri'in ènoman. Tapè mon ta' noro' sè la ta' èberri'in, bi' sèngko'. Maka, è bâktona panèka karna imanna panèka orèng ampon la parcajâ'ân ka makhluk ètèmbhâng Allah, kaloppaèn dâ' ka innallaha ala kulli syai'in. Innallaha, sangghuna Allah, ala kulli syai'in, atas napa'a saos, qadirun, kowasa. Sè kowasa nèka Allah. Allah kowasa abâdhiyâ ponapa'a saos. Abâdhi orèng ta' osa eppa' embu' kadhi Nabbhi Adam, bisa. Ta' osa eppa' kadhi Siti Maryam, andi' pottrana Nabbhi Isa, bisa. Anapa'a bhâi panèka bisa, maka panèka sè kodhu ditanamkan dâ' ka ana' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èngghi panèka tentang akidah kaparcajâ'ân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ana' panèka bisa dhâddhi manfaat kalabân tello' hal. Nomer sèttong, èngghi panèka nyarèyaghi embu', artèna ghi' nyarè jhudhu nèka nyarè orèng sè bhâghus. Nomer duwâ', mon dhing la lahir berri'i nyama, nyama sè bhâghus. Nomer tello', pas didik kalabân aghâma, papaham Al-Qur'an. Polana mon dhing la sèdhâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka, tadâ' sè kennèng arep ongghu du'ana kajhâbhâ na' poto. Èngghi napa èngghi? Mon ghun kanca tatangghâ, palèng dâri to'-petto', dâri tong-tong sampè' to'-petto', dhâghân 40, 100, 1000 sè adu'aaghi. Ta' èdu'aaghi bân arè. Sè mungkin adu'aaghi bân arè bhâkal bân bâkto, panèka na' poto. Maka sokkor manabi èparèngè na' poto sareng Allah, mon ta' èparèngè, panèka jhughân ta' ollè aghugât dâ' ka Allah, karna ghânèka sè terbaik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dina, bâkkèlèn tuan rumah sakeluarga ka'dinto, mator sakalangkong atas hadirra para ajunan sadhâjâ. Dâ' ka ka'dinto, tadâ' sè èbâlessaghinah, sè parjhughâ bân sè satimpal kajhâbhâ du'a, jazakumullah khairal jaza. Bân nyo'on sapora, manabi abdhina atas nama tuan rumah, Ananda Ustadz Hafiful Anwar sakeluarga, manabi dâpa'an ka'dinto ponapa panèka korang akadhi sè èarep sareng para ajunan, tidak memenuhi harapan ajunan, termasuk ghi' buru ojhân, ka'dinto sè maojhân bânnè Ustadz Iful. Èngghi bânnè rèng longos kèya. Kodhu paparcajâ sè maojhân pasèra? Allah. Sè paparcajâ, sè materrang jhughân pasèra? Allah. Ghun katona, enjâ' mon ojhân rè bahaya ka engko'. Terro, dhing lè kèr-pèkkèr malèn ghellâ' bahaya, kenapa malèn ghellâ' ojhân? Enjâ' engko' pas anu, becca, ta' becca. Napa sè ta' èkanyaman? Adâ', tadâ' sè ta' èkanyaman nèko. Nyèng ghun katona dâ' nèka, ghuru. Orèng nèka, orèng sè bisa maambu ojhân, maanu ojhân nèka bânnè mesthè orèng bhâghus, èngghi. Bânnè mesthè orèng bhâghus. Bâdâ orèng jhubâ' bisa nga' ghânèka. Èngghi bâdâ orèng bhâghus bisa dâ' nèka. Ta' mesthè, ta' nèng mesthèyaghi orèng bhâghus. Berarti bahkan toronna ojhân panèka jhât rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. È pondhuk ghulâ Sidogiri bânnya' rèng wali, bânnya' rèng anu, bân imtihanan ka'dissa' banjir sampè'. Ojhân rajâ banjir. Kè tadâ' napa na'-kana'. Cè' dâri Allah, dâri anu, tadâ' masalah, ya kan. Kanjeng Nabi nèka èparèngè pottra sè pas noronnaghi dâri binè', èngghi tadâ' napa. Karna ponapa saos sè dâteng dâri Allah, kaangghuy orèng sè cinta dâri ka Allah, panèka jhughân senneng panèka. Dhâddhi, ta' nèng napa nyamana ghu'-lagghu' nèka sè bhâkal dhâddhi orèng tèngghi neng è akhèrat, enga' napa? Ta' nèng patè bisa ènilai manossa. Enga' ghânèka ta' onèng, mangkana osa'anè la bi'-dhibi' sèbâng, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ karaddhuwâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, matè kalabân kabâdâ'ân husnul khotimah. Moghâ-moghâ èraksa'a dâri su'ul khotimah. Nèka final. Takala dâ' remma orèng neng è dhunnya, mon matè su'ul khotimah, naudzubillah, summa naudzubillah. Mellasèn è dhunnya. Orèng ta' èangghep ta' napa, tapè matèna husnul khotimah, panèka mangkèn kaontongan sè saongghuna. Di antarana orèng panèka sè dhâddhiyâghi su'ul khotimah, dhâbuna ulama, "Yukhsya ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima." Nomer sèttong, orèng panèka teppan adzan acaca. Bâdâ adzan acaca, Pak. Dhâddhi, mon adzan minimal sè teppan acaca ambu, mon bisa ajâwâb. Nomer duwâ', au asa'a muslima, aghâbây jhubâ' ka orèng Islam sè laèn. Kadhâng ètemmo dâri dengki. Dengki panèka karena ta' anu, ta' endâ' ka paparèng Allah, ka pembagina Allah. Ma' dâ' iyâ bi' Allah, ma' engko' dâ' iyâ, engko' ma' berrâ' atè. Ma' orèng rowa èpabârâs, engko' ma' ta' bârâs. Ko' ma' berrâ' atè, orèng rowa ma' èpaandi' pèssè. Ma' engko' enjâ', ko' ma' berrâ' atè. Ta' sala Pangèran. Ghânèka nyala'aghi Pangèran, pas. Karena nyala'aghi Pangèran, akhèrra pas aghâbây jhubâ' kalabân cem-macem. Nèka kabâtèr su'ul khotimah. Au aqqa aslan, nomer tello', sè kabâtèr orèng panèka matèna matè su'ul khotimah, matè kalabân ta' ngèbâ iman Islam, èngghi panèka mangkèn nyakè'è rèng seppona. Au ta'ata khamra, sè nomer empa' panèka orèng sè ghi' bu'-mabu'ân, ngangghuy narkoba, ngangghuy khomer, ngangghuy sabu. Panèka mon kadhungan pon malarat, tapè sabisana panèka usaha'aghi kaangghuy bisa atobhât ambu dâri ghânèka, karna manabi ta' atobhât dâri hal-hal panèka, panèka kabâtèr su'ul khotimah. Sè nomer lèma', awistakhaffa fi sholati amra, èngghi panèka ènthèng ka urusan sholat. Dhuhur sampè' asar sè asholat, asar sampè' maghrib sè asholat, sè asholat maghrib sampè' isya, sè asholat isya kadhâng la pon pèt-mèpèt sobbhu kassa'. Bân saterrossa, sè asholat sobbhu kadhâng pon para' metto arè. Panèka nyamana ènthèng ka sholat. Lèma' hal panèka molaè samangkèn kodhu tobhâdhin, karna panèka mangkèn cè' èkabâtèyanna kaangghuy orèng panèka matè ta' ngèbâ iman Islam, padahal kaontonganna orèng panèka tadâ' sè ontong, tekka ampèyan andi' pangkat enga' napa, andi' dhunnya enga' napa, tapè mon matèna matè su'ul khotimah, panèka bâdâ neng è naraka saterrossa. Tapè enga' napa bhâi neng è dhunnya sè sakejjhâ', mon matèna husnul khotimah, maka nyaman kaangghuy saterrossa bâdâ neng è sowarghâ. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ tamaso' orèng sè husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Ta' lanjhâng pamator saka'dinto dâri abdhina. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wal afu minkum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.